Jangan kebuatan banget dipikirin. Iya, awak abis itu mikirin lanang ordean tak begitu kan. Ya panas banget ya, siang-siang ngundang dewekan. Tolong. Pada jepra ini ya. Iya kan, gue bingung. Ngilangin apa gimana? Di satu rambut ada 10, 10. Lah, dilorotin malu kaya ini. Gimana dek ngilangin dek? Lah katanya mau kemarin anak gue lebih banyak telur kutunya, ntar dibawa lo ke awang-awang. Nih diem nih, nih biangan nih. Lagi pada nonggengin gue songong banget. Nih, gue lorot nih ya. Nih, nih, ininya gimana ya? Ini nih sebelah sini yang gatel nih. Nih, diem nih. Biangan nih lagi pada nonggeng-nonggeng bae nih. Nih. Aduh, siapa orang sih lah, tengah-ngari. Mana sih? Baik, orang yang pakai payung hijau-hijau, yang pakai jongkong. Buset, udah seger emen itu orang ngari-ngari ke jongkong. Iya, siapa orang ya? Siniin ya? Nah, tahu. Siapa sih? Pakai dia ngerok. Assalamualaikum. Salam. Pak, ya duduk Pak. Dari mana? Biasa, habis keliling. Mau ngapain emang? Ini saya mau ngundang besok malam Kamis. Saya nyunatin. Nyunatin siapa? Oh, no bontot. Anaknya umur berapa anak yang disunatin? 7 tahun. Ini bontot terakhir. Lah ada lagi. Kanan bontot kok katanya. Loh, emang nggak punya bocah? Mengapa? Lah biar dipotong lagi. Lah buset, becek ah. Habis merennya dipotong lagi. Ayamnya. Dulu deh po ya, saya ambilin air ya. Orang udah dari tadi, ah orang udah aus gini. Iya, pantesan itu ambek kan sampai ngos-ngosan banget. Masih jalan. berbiakan ya. Emang banyak kutunya itu. Lah bukan lagi. Gudang kutu ntar gini, dibawa ke awang-awang bagai. Terbang. Gatel baik, ngilangin pakai apa ya? Pakai sopel. Loh, panas emen. Tolong sekalian dibakar. Nah, iya hilang ya. Biar hilang, iya udah. Orang lagi, iya. Nih, po minum nih, saya mau punya air orang lagi, cuma segelas doang. Ini air begini doang ini. Lah, emang Orang mah yang berwarna apa? Saya orang ada sih yang minum. Bocor. Ya udah itu minum, Po. Lah, diantepin baik. Saya mah punya orang lagi tuh cuma warna itu doang punya. Ya emang dia medit, Po. Makanya ge, mohon maaf itu rada kayak jigong warnanya mah. Iya, jigung mah dia doang. Lah iya jember amat. Orang jadi dah seminumnya dah. Lah, Mendingan beli ntar di sana. beli apa Anda? Tes si Osron mah nggak apa-apa dah. Iya udah. Saya jijik. Mana pasang dia deh. Saya pada main wadon baik. Po, mau kemana? Po, sini duduk. Emang apa posnya duduk kok? Lu lihat lanang gua, Ra? Emang lanangnya kemana sih? Ini gua duduk ya, numpang. Iya udah duduk. Masa gua capek banget dari tadi mau mandi, lanang orang pada ada. Kesel banget. Air siapa gua minta ya? Minum dah. Habisin. Bukan saya kobokin. Sama bejek lu. Po, mau kemana itu? Mau sapu baik. Gua gedeg banget sama lanang gua, bisanya selingkuh bae selingkuh, dua bae dua. Nanti, wadonnya cakep, muka pada bopeng, kakinya burik, mendingan ge gua kemana-mana. Sama orang mana, Po? Tahu orang mana? Gua kata siapa? Itu tetangga gua pada ngomong. Ya lah, Po, omongan tetangga mah jadi dengerin. Iya. Kayak sedih banget. Apa-apa. Apa-apa bener. Ya elah kok. Sedih banget. Itu conge neng. Pantesan saya ke rumah tadi orang ada. Tadi saya mau ngundang, mau nyunatin. Lu kriaan baik. Lah iya mana sih bontot satu. Minta disunatin. Pinter banget nangkap duit. Ini laki gua kemana lagi baru pulang-pulang? Juli kan kan orang punya duit, Po. Jangan suka-suka disambat. Orang datang curang deh. Lah iya dia mah ya. Iya. Ya udah orang jadi deh saya ngundang lah. Enggak usah datang. Ya udah, Po, sabar. Laki begitu mah. Sabar. Jangan kebuatan banget dipikirin. Iya, ini udah sono biar Awak ikhlasin. abis itu mikirin lanang ordean tak begitu kan. Kalau ada lanang lain baik, Iya. Po. Udah, Po, jangan Cuma laki dipikirin. saya orang Tinggal pulang, dandan dikit doang orang udah. pulang 2 bulan Cari nih yang orang saya lain. cari. Iya, gue baru sadar gue kurus banget, udah tulang banget gue. Lah iya itu. Lanang baik. Enggak. Orang dia mikirin wadon lain, kok. Udah, Ini kan wadonnya biarin. cakep ya. Eh, tadi lu kenceng amat. Nah, emang dia mah jeli-jeli banget loh. Malah banyak banget butuhnya. Udahlah, sekarang mah gue pasrah. Laki mau kayak gimana, ge? Gue mah udah pasrah banget jadi orang. Ada yang kuat kok, yang kuat. Ikhlas gue mah, tinggal gue nyari yang lain. Udah. Tuh kok saya denger-dengerin rumah tangganya kayak judul lagu dah. Apa judulnya? Empedu. Waduh. Jangan kau ucapkan cinta, aku tak mau mendengarnya. Aku sudah tak percaya akan adanya cinta. Charlie 12. Cinta bagiku empedu, pahit meresap ke tubuh, bagai tersayat sembilu, perih di dalam kalbu. Sampai kini belum sirna sakit hati karena cinta seorang pemuda. Tiada mampu tak bersedih, tiada mampu tak berguna, walau engkau sudah tiada berarti pohon telah lama. Ya nggak apa-apa, kita kan jarang ke puncak. Kalau nggak pasti sih di puncak. Nah, ada rusa. Kita lagi di Arca Upas, guys. Apa lagi di sawah kali, depan-depan, depan-depan. 1, 2. 1, 2, 3. Aku tahan apa, Cuk? Iya.